apply khaina bagwi o je Androshmari o vote rwi, aboni bagwi chwng nogo nogo thangwi prochar khai tongo. Bwswk jora tei lukurok nini bwkhak tei bises Lukurok pura ready wnglaijak, pura tayar wnglaijak. O Bujongno Wakhinagar simi ya, sara Tripura ni lukurokno ready wnglaijak, bwskang je 6 tarikh ni chongmari o, Androshmari o vote rwi chini ha bubagrano kwplai khaina bagwi. Bwswk jora tei nwng uansukjak kwplai wngano hwnwi? Kwplai chini bebodan oro prai 10,000 ni upor wngnai margin. Lukurokni sanmung hoitoba koimung tamo tong? Kok phirwngmung. Lukurokni koimung iko development, iko kami amchaio lama kaham kwrwi. O lama kaham kwrwi rokno lama kaham, lama hamya rokno lama kaham khainani, school hamya rokno school kaham khainani, master kwrwi. Tei pore o amchaio je nukjakmani college kaham kwrwi, college se kwrwi. Amtwi rokno no je development ni samung joto kisu khainai, chini o 6 tarikh ni chongmari ni pore 10 tarikh o result rwbai, om pore chini puila samung no chini Greater Tipraland tongnai, Greater Tipraland ni bisingtwi no je development ni samung joto kisu mannai. ADC o phaimani yagulo nwng tamo samung kaham khaijaknai nini bwkhak tei? Chini bubagra ni bisingtwi chini je main demand chini Greater Tipraland, o bising chini ha mankhe, o ha manmani bisingtwi no omoni logi logi no je development ni samung, joto kisu development ni samung wngnai, omono chini pura Tiprasa dophano ang koyo, chwng khe thansa khe ma tongnai, thansa ni chini phan, thansa ni bisingtwi no chini joto manthai sokthai bai mannai, tai o 6 tarikh ni chongmari o joto lukurokno ready wnglaijak, Androshmari o vote rwi chini ha bubagrano kwplai khaina bagwi, tai 10 tarikh o chini Tiprasa dophano bijoy misil khainai. Lukurokno khe nwng tamo kok rwkha samung kaham khaina bagwi? Kok 100% ang lukurokno sajak, o chongmari ni bagwi simi ang o kok saya, ang joto lukurokno, o amchaini Bujongno Wakhinagar ni joto lukurokno sajak, bongni suk khe duk khe je kunu somoi horni 2ta hindi, 3ta hindi, phung aisiri siri hindi, je kunu somoi ano borok osubida wngkhe, problem wngkhe, nokni je kunu problem wngkhe, ang bong gana bwsai tongnai, ang bongno kok rijak, o chongmari ni bagwi simi o kok saya ang bongno, chongmari ni ulobo ang bong gana no kwrak khe bwsai tongnai.